Mwasirabanja malo anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ndabweraso in activist one Cliff Chinyama. Amene ndithu ineyo ndimakhulupirira kuti ndi chilungamo. Ukalankhula chilungamo andi chilungamo chimawombola. Ngakhale ena dziko lino amadana ndi chani kuti ndi chilungamo. Tikuyenera kumalankhula ndithu nyengo inoyo ya kampeni. Pamene azisogoleri osiyanasiyana ali kalikiliki kupereka ma nomination letters awo. Kuyambira kansala, phungu wa nyumba ya malamulo, komanso president. Onsewo ali kalikiliki kupereka makalata awo. Cholinga chokuti azatsogolere dziko lino. Ena mutha kuona kuti ali ndi zifukwa zabwino, mafuno abwino amene afuna kutengera dziko lino kupita nalo patsogolo. Masana ano ndikufuna ndilankhule ichi. Mutha kuona kuti Malawi inoyo sinafike pokhazikika kupanga ziganizo mokhazikika zakasankhidwe ka azisogoleri mipando yosiyanasiyana. Okay? Chifukwa yani anthu ambiri mutha kuona kunena kuti nditha kunena kuti figure yomwe inalembesa mkaundula wa voti ndi 7.2,905,000. 7.2,905,000. So ndikufuna muone mene zipani mene zikumapangira misonkhano yawo. Mwina panopa nditha kungokufotokozerani zipani zitatu zomwe zili zazikulu mdziko muno, zomwe zimatenga anthu ambiri mdziko muno. Ndiye mupange compare ndi figure iyi pamene mungathe kuziwa kunena kuti anthu amangokhala ndi ndale zapakamwa andi ambiri amene amapezeka m'misonkhano ajawo si anthu amene ali ndi chani kuti ndi zovotera. Mwachisanzo ndifuna mupange mukhale nazo tcheru. Tiyambe ndi boma la Chitipa. Chitipa kunalembesedwa anthu 96,910 amene ali ndi zovotera m'manja mwawo mboma la Chitipa. Ena pamene pakavota, ena anatisiya, ena mwina agwa ulesi sakatani kuti sakavota kuchokera pa 86,910. So zaoneni msonkhano wa chipani cha MCP chikazapita ku Chitipa, mukaone anthu amene akazaze pa msonkhano paja. Ndiye mukaone kuti pakabwera khwimbi lochuluka bwanji. Ndiye limene jalo mukali yonse pa 86,910. Mudikireso msonkhano wina upitaso kuti kokodi upitaso umene kuja wa DPP. Ndiye mukaone khwimbi lomwe likapezeke kuchako. Ndi anthu amene ajamuti awerenga muchosereso kuti pa 86,910 mutenge anthu a Lazarus Chakwera, khwimbi lomwe ndi Lazarus Chakwera kumene kuja kuchitipa kuja. Ndiye mutengeso khwimbi lingazapite ndi chipani cha DPP kuchitipa kuja muphatikize. Mutha kuona kuti figure iyi 86,910 ikuchepa. You see? Ndiye muwaoneso UTM izapite kumene kuchako. Anthu amene azapitike kuti azapezeke pa msonkhano pacha azakhala ochuluka bwanji. Mutha kuona kuti kuzakhala anthu ambiri. Ndiye mukatenge zipani zitatu zonsezi ndangopungulako zipanizi mukawerenge kuti mutha kuona kuti 86,000 ndi figure yani kuti yaying'ono. Anthu amene apezeka msonkhano aja ndi ochuluka. Koma mudzaona kuti anthuwo wina aliyense kumene koko mwina pa msonkhano ambiri mwayo avala makaka achipani. You see? Zomwe mungathe kunena kuziwiratu kunena kuti
anthu pa nthawi ino ya zisankho chifukwa cha umphawi omwe wakhazikika mdziko muno, zisankho zathu ifeyo sizinakhazikike, anthu amangopitirako chani kodi, amangopitirako kufuna kupasidwa kenakake. Mahandout ajawo ndi okhazikika, pali nkhondo yayikulu yothana ndi chani kodi ndi mahandout, chifukwa chomwe amasungira anthuwa makaka osiyanasiyana m'nyumba mwawo. Mutha kuona kuti andale a dziko lino amakhala kupereka mahandout. N'chifukwa yake chipani chomwe ndithu chili ndi ndrama zochuluka, mutha kuona kuti zipani zake zimakhala kuti zinalowapo mboma, zinasolola misonkho ya Malawi yomwe iwo amaona ubwino wakukhala mboma nkumankana apasa chani kodi mahandout a Malawi kuti abwezeresenso chani kodi mboma kuti akasololeso zina. Munimvesa amenepo. Kuneno kunalembesa anthu okwanira 50,782. Nde zaoneni misonkhano ya zipani izizi mmene ndafotokoza anthuwa, mutha kuona kuti figa iyi ya 50,782 ndiyo chepa kwambiri. Anthu enawo amachoka kuti pompacha pa anthu ena amene amachoka malole amene mmakhamu kuwaona kuchoka m'maboma ena kupita kukaunjika anthu, cholinga chongofuna kuti akope anthu ena ake chifukwa cha majority. Mdziko muno zisankho zathu zikumakhala ni majority rule, yomwe zomwe zikupweteka dziko lino ni majority rule. Ndiye majority rule imene anthu kungokaona kuti chipani cha MCP chazazisa amene kuti zikumakatenga mwina anthu 4, 5 amene asinthe maganizo kuti ndiye kuti boma lipita ukuku. Koma to be honest, kuchuluka kwa anthu pa msonkhano sizikutanthauza kunena kuti chipani chimene chocho chingatani kodi chingawine pa chisankho, koma zimangokhala ndi kuthekera kunena kuti chitha kukopa anthu ena ake through kumagulu amene atengatenga madera ena ake kuchulukisa pamalo pacha, zomwe zimatha kuwatembenuza anthu ena ake amene sanakhazikike mukavotedwe. Mutha kuona unena kuti pa 7.2,905,000 mwina anthu amene ndithu ali ndi kavotedwe kokhazikika kuombola a Malawi, koyang'ana maqualities azisogoleri. Ndifuna ndikusimikizireni mwina wa anthu 1 million sanafike. Ena osewo the rest than ndi ajawo timamva kuti amavota ti msogoleri ndi wakwathu kwa chigawo cha kwathu, wenawo iye ayawawa ndi waboma la kwathu. Pa anthu 7.2,905,000 sakwana 1 million amene angathe kuvota mwanzeru, kusonza kuti tili ni ntchito yayikulu kwambiri yokonza dziko lathu, yokonzanso kavotedwe kathu. Malawi inoyo ndithu ngakhale malamulo timankana yenjezera ena 50+1 ija izi tivuta kwambiri mdziko muno chifukwa chaona kuti kavotedwe ka anthu ifeyo sikanzeru. 50+1 ndiyo khweka anthu akanakhala kuti amayang'ana munthu othekera amene ali ndi mfundo zogwirika, amene ali mawonekedwe ndithu na uyu titamuvotera kulingana ndi mfundo izi zitha kuthandiza dziko lino. Tikanakhala kuti anthu amenewo ndi ochuluka dziko muno, 50+1 sibwezi kukutirani kuti ikutivuta, koma tachulukira ndi akavotedwe kamene ndikunena pano kanzigawo. Ine ndine wakumwera, ndine wakuti, ine ndi wakuti, ine wachigawo chapakati, ndine wakuti, ine amene ali ndi chiganizo chokhazika ndi ochepa kwambiri. 50+1 tipeza bwa ababa kuti tinene kulikoma kuli anthu analembesa anthu 8,682 ndiye muzaone misonkhano ya kulikoma kuzipani zitatu mugwirizana nane zomwe ndikunena panozi.